скъпите приятели, аз съм Антон Гюров. Заедно с оркестър Уникат ви очакваме всяка седмица, петък и събота, ресторан Делукс, град Севлиево, купона е при нас. Поздравяваме всички вас с една хубава песничка. Агапи могли кя ги мислисти за Игос, изделите си ополюнито корови му. Господи кя филя ги парите психикос, матхя погибна. Μαζί σου έχω όλο τον κόσμο στα χέρια. Που θα μου λείπεις γιατί ό,τι σε ξάσω. Πες μου για σένα γιατί άλλο να κάνω. Τι άλλο να κάνω. Αγάπη μου γλυκιά.